Late number 83. Pasian in ama galte a siatsak nading ngetna. Tang khatna. Pasian aw, dai dide in om kei in, lungnuamin tang loin om kei in, Pasian aw. Tang nihna. Bang hang hiam cihleh na galte in gamlumna piangsak uh a, nang hong mudahte kiphasak uh hi. Tang thumna. Amaute in khem siamna tawh na mite thangsiah uh a, amaute in na itte lang panin thu kikum uh hi. Tang lina. Amaute in, hong pai un, amaute minam khat hihna panin beisak ni, Israel min kiphawksak nawn kei ni, ci uh hi. Tang ngana. Hi hi, amaute in siat nading ngelin kithukhat uh hi. Amaute in nangmah langpangin thuciam bawl uh hi. Tang gukna. Edom mite le Manasseh mite, Moab le Hagas mite, Gabal le Ammon le Amalek mite, Philistine le Tyre khua-a teng mite tawh thuciam bawl uh hi. Tang giatna. Assyrian mite in zong amaute pawlpih hi. Amaute in Lod suan le khakte, pawl muanhuaite ahi uh hi. Tang 9 pan tang 10. Ashdod muna kizongawp lei laka a luang uh a muatngawp Midian mite tungah na bawl bang le Kishon guna Sisera le Jabin te tungah na bawl bangin amaute tungah bawl in. Tang 11 pan 12. Pasian gam hoihte eima tan dingin la ni, a ci Oreb le Zeeb te bangin amau miliante bawl in la, Zebah le Zalmunna te bangin amau a ukte khempeuh bawl in. Tang 13na. Ka Pasian aw, amaute pen pimpei sunga ninneu huihmai-a ansi lensak bangsak in. Tang 14na. Mei in gamlakah a haltum bangin meikuang in mualliante a katsak mah bangin. Tang 15na. Nangmah in na khuapi huih tawh amaute delh inla, na huihpi tawh amaute lausak in. Tang 16na. Topa aw, amaute in nangma min hong zong theih nadingin amaute mai zumsakna tawh kidimsak in. Tang 17na. Amaute maizumin lungkia densak inla, amaute mindai-in siasak in. Tang 18na. Topa a kici min nei nangmah bek in leitung khempeuh ah a sang pen pa na hihna amaute theisak in.